Halo teman-teman, balik lagi sama saya Arif Habib, dan saya pengen ngasih tahu beberapa hal. Maaf saya nggak pernah buat video lagi ya teman-teman. Saya nggak pernah buat video udah berapa hari ya? Udah 15 hari ya mungkin teman-teman, atau 13 ya teman-teman. Jadi saya hari ini mau buat video lagi. Saya bakal unboxing sesuatu ya teman-teman. Saya mau unboxing, terus saya ambil ini dia unboxing mainan Spiderman. Yes. Saya lempar dulu ya teman-teman. Dapat. Langsung aja teman-teman. Oke teman-teman, kita bakal ngasih tahu ini nih ya. Ininya keras ya teman-teman. Sini bolong ya buat matanya keras. Dan ini ada ininya kayak lembut gitu ya teman-teman. Dan saya juga mau nunjukin kehebatan saya teman-teman. Oke, langsung aja cikidau. Pada suatu hari ada monster di sini. Wah. Terus Spiderman datang. Dan dia serang monsternya. Dan Spiderman loncat dari atas. Aku Spiderman. Monster itu serang dia. Rasakan ini. Rinadu. Dan monster itu kalah. Tamat. Yup guys, itu kehebatan tadi Spiderman ya teman-teman. Yang inilah saya mau coba pakai. Yo. Oke teman-teman, terima kasih sudah nonton video saya. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Bye.